Yes, boa tarde tudo alguém. N sta li pa es live pa mi fala ku nhos kuzê ki é imigrason e kuzê ki é un imigranti. Kual é papel di un imigranti? Porque nu tene un grandi prublema ki izisti au longu di muitus anus sobri imigrason. Nunka imigrantis splikadu kuzê ki é imigrason. Purki N tive ta faze uns análisis ki dja N faze piskiza, dja N studa, dja N invistiga. Nton, N sa ta ben traze nhos un papel muitu inpurtanti di imigranti pa imigranti, é ka pa Kabu Verdi, pa imigranti, purki imigranti di Kabu Verdi es ta ser un imigranti moda un skravu, kel-la é ka imigranti. Nhos sa ta odja? Un imigranti é ka kel ki ta sai pa dispôs pa ba invisti na se téra, kel-li é ka imigranti. Imigranti é ka ken ki sa ta trabadja pa se raforma pa ba vive la na Kabu Verdi, é ka kel-li ki é imigranti. N sa ben splika nhos, gentis. Purki un imigranti ka pode dipende di pulítiku, nen di partidu, nen di ninhun di kel país ki el dexa ki el ben. Kel-la go é bu opson di kuzê ki bu krê pa bu vida. Má imigranti é ka kel-la. Agora, bu ten skolha pa faze kel ki bu krê. Gentis, N ta pidi pa nhos tudu konpartilha purki imigranti meste tra korenti di menti, imigranti dexa di, di, meste dexa di dexa Kabu Verdi ta faze-nu sufri. Pa pulítikus ta faze-nu sufri, pa puli, pa pulítika, sistema ta mata-nu. Imigranti ka sa pensa komu un imigranti. Imigranti sa ta pensa mo ke sa na Kabu Verdi ta vive, ma e sa na stranjeru. É kel-li ki é live di oji. Djentis, tudu nho nhos konpartilha es live li pa tudu mundu konpartilha es live li. N ben splika nhos kuzê ki é un imigranti. É muitu inpurtanti, djentis, muitísimu inpurtanti. Si bu ka sabe kenha bo é, modi ki bu ta plania futuru? Bu ta fika tudu barajadu. Si bu ka sabe bu papel, di ki puzison ki bu tene, modi go ku ta toma disizon? Ki ta toma disizon é pulítiku na Kabu Verdi ta toma disizon pa nos. Anos nu ta vive na primeru mundu. Kel-li ki raiu di mentalidadi imigranti. Djentis, N sa ta pidi nhos pa tudu algen konpartilha es vídiu purki é un vídiu muitu karagadu, muitu forti di informason pa imigranti liberta i tra korenti di menti. Tudu mundu konpartilha pa tudu imigranti odja purki sta na dodisi na Facebook é ka kela ki é imigranti, so ku ropa é ka kela ki é imigranti, kunpra kaza ô fazi kaza ô leba karu Kabu Verdi é ka keli ki é imigranti. É ka keli ki é imigranti, gentis. Gentis, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es vídiu purki é un vídiu muitu inpurtanti. I pulítikus di Kabu Verdi ka krê pa bu sabe kuzê ki é imigranti, pur nen es es ka sabe kuzê ki é un imigranti. Bu ka oia, es ta fla, dja nu ten 35 anu di dimokrasia, nunka imigranti, imigranti sufri, so sufri. Pamodi? Pamodi imigranti ka sabe kuzê ki é imigranti. Nhos sa ta odja? Imigranti ka sabe, imigranti é un ignoranti. Imigranti ta tratadu di un stúpidu. Pamodi nos, anos nu tene dinheru, nu sta más skravu di ki ken ki sta na Kabu Verdi. Ken ki sta na Kabu Verdi ta vi, ta dipende di nos. Abo é ka sin ki patron. Na épukas di skravidon ki ta izistiba, é ka sin, es es ta viveba kusta di skravu. Nos imigranti, nhos obi li, gentis. Nos emi Nhos obi, nos emigranti, anos é ka skravu, anos é ka mákina, anos é ka robô. Anos nu ka pode dexa nos ser kontroladu pa Kabu Verdi. Imigranti sta kontroladu pa primeiro-ministru, pa prizidenti, pa guvernu, pa prizidentis di kanbra, pa kanbra. Ker dizer, anos nu sta tudu viradu na Kabu Verdi. Abo go bu ta vive go na stranjeru. Mo imigranti ten ten ki ten txeu konhisimentu. É pur isu ki N ba faze un invistigason, un studu, pa N ben konpartilha ku imigranti un poku di konhisimentu pa nu pode liberta di es konseitu. Ok? Djentis, nhos sta priparadu pa live? Tudu algen konpartilha, txoma tudu imigranti, pamodi maioria di imigranti sa ta vive na un ignoránsia total. Abo é ka mákina na stranjeru. Abo é un parti integral li na undi bu ta sta pa bu dizenvolve kel país ki bu sta. Abo si bu abo abo go kre dizenvolve Kabu Verdi. Abo é li ku ten ki dizenvolve, é li ku ten ki dizenvolve bu sérbru. É li ki bu ten ki invisti. Agora, bo kre trabadja, bo kre trabadja la na, la na lua, bu kre roba seu. Abo é na undi ki bu ta trabadja, na undi ku planta inda ku ta kume. Abo, abo si bu poi pé di midju, bu ta ba kume, bu ta kume midju la na txon di otu algen o la na otu ilha. É na undi ku planta, é na undi ki ta da kumida, é na undi ki bu ta, ki bu simia, ki bu ta pode faze kolheita. Imigranti ka sa faze kolheita na stranjeru, pamodi imigranti sa ta, sa ta, sa ta tomadu tudu la na Kabu Verdi. Nhos repara, 35 anu di dimokrasia, imigranti bira ma pobri. Ma pobri ku Kabu Verdi, ma na stranjeru nu ta trabadja. Li nu ta faze, la nu ta pobrisi. É ka avion, é ka barku, é ka trabadju, é ka nada. Gentis, N ka sta li ta ben difende ninhun partidu. N sta li ta fala livrementi pa tudu kabuverdianu. Nhos para, N tirmina, N ka konpartilha pa N pode papia ku nhos midjor pa nhos pode ntende. Gentis, i N kre fla nhos un koza muitu inpurtanti, Kabuverdianus i kabuverdianas, i nha spera di gentis, Kabuverdianus i kabuverdianas, primeru N ta ben splika nhos sientifikamenti kuzê ki é un imigranti. N sabe ki é un trabadju ki N sa ta faze ki nhos ka sa paga-m. Kel-li é un aula di vida ki N sa ta traze purki ami N foi fidju di imigranti. Ami nha pai éra imigranti. Nton ami na kodjon di nha pai ami é imigranti. Ami N vive di imigrason. Ami imigrason ki alimenta-m na Kabu Verdi. Má sô ki imigranti di ténpu di nha pai é ka imigranti di es ténpu li. É dôs mundu. Ouvi transformason. Má menti di kabuverdianu ka splikadu kuzê ki é imigranti. Na ténpu di nha pai, imigranti é kel ki ta ben trabadjaba ta pode leba pa Kabu Verdi, pamodi la ka ten mudjer, la ka ten fidju, kazu di mi é ka tudu, ma monti di imigranti tinha se mudjer ku se família, se tudu kuza na na Kabu Verdi. Imigranti di gósi ta vive, ta riproduzi, ten família, ten tudu na stranjeru. Ago imigranti go kre ba vive na Kabu Verdi se bo bu ten tudu bu família na stranjeru. Kel-li na kabésa di kenha ki ta kanba? N sa faze nhos es pergunta li. N sa faze nhos un pergunta li. Imigranti, nu ka kre larga Kabu Verdi, sin. Ma nha jenti, abo ka pode fika ku pé na dos mundu. Bu ka ta ba ninhun lugar. La sa ta roba-u, la sa ta toma-u, abo li bu sa ta trabadja mo kabalu pa bu leba la. Na undi bu ta bai? Risponde-m. Ago nen papia go sientifikamenti. Difinison di emigranti. Difinison di emigranti é kuandu ki bu ta sai di un país pa kel otu país a prokura di melhores kondisons di vida, di oportunidadi. Ka ten un imigrason na mundu ke ka kauza di es imigrason di difikuldadi na undi es sta, e ta prokura oportunidadi i kondisons melhor na otu país. Purki si un algen sai di mai ba vive na praia, pamodi praia ta da-l melhor kondisons, kel-la ta fladu migrason dentru di país. E ka ba fora di país, e ka, e ka sai pa fronteira. Nton nu tene es prublema li ki e ki nu tene imigranti ka sabe. Un imigranti ora ki sai di Kabu Verdi, el e ka sai pa el rigresa. Atualmenti imigrason muda. Abo bu sai pa bu djobe midjor vida. Bu ka sai pa bu djobe midjor vida pa bu leba pa Kabu Verdi. Bu sai pa bu djobe midjor vida pa bu rekonstrui bu familia. Bu familia ten ki sta sima di tudu. Bu familia é ka bu vizinhu na Kabu Verdi. Bu familia é ka bu kaza ku sa faze na Kabu Verdi. Bu familia é bu mudjer, bu fidju, bu maridu, na undi bu sta, bu trabadju, bu suguru, bu reforma, tudu na undi bu sta, é li ki é é imigrason. Nhos ta ntende? Agora, ora ki nu ta sai di un lugar di un país pa kel otu a prokura di melhor kondisons di vida, kel-li ta txomadu imigrason. Kuzê? Bu ba djobe oportunidadi, bu ba djobe trabadju, bu ba djobe kumida, bu ba djobe dinheru, bu ba djobe manera melhores di bu di bu studa, tudu kel manera ki bu ten ki ta melhora-u bu vida, pamodi na undi bu sta ka tene kondisons pa bo bu fika la. Nton bu ta opta pa ba vive na otu país. Gentis, N sa fala ku nhos koisa muitu ben klaru pa nhos pode intende. I N sa ta ben gol lego pur etapa. Antis di un algen sai di un país pa kel otu, primeira fazi é nasionalidadi. Ningen ka ta sai di un país pa ba vive na otu país sen el ten dukumentu di kel país ki el é. N sa ta splika nhos kuza ki nunka nhos sabe na nhos vida. N sa ta traze nhos invistigason. Ninhun algen ka ta imigra pa Mérka nen pa Europa si na kel país ki es sta el é ka rizistadu, el ka ten dukumentu na kel país. Purki abo bu ten ki sta dibaxu di un nasionalidadi, di un naturalidadi ki ku dukumentadu ku sédula, ku ku bilheti intidadi i tanben ku pasaporti. Pasaporti é últimu stánsia, ki é más ilevadu pa bu pode sai di país. Abo bu ta ranja pasaporti. Pasaporti é úniku meiu ki ta da-u puder di bu viaja purki bu sta reprezenta un nason. I abo é parti integral di un nason. Abo é rekonhesidu pa bu pasaporti. So bu tra bu pasaporti, abo dja é rispetadu purki bu ta reprezenta un nason. Bu ta reprezenta un povu. Si bu ka ten pasaporti, bu ka ten dukumentu na kel país ki abo bu bai, N ka sa fla-u dukumentu merkanu, si bu ka ten dukumentu, si bu sai di Kabu Verdi, pur izénplu, na un boti fujidu, sen pasaporti, sen bilheti di identidadi, sen sen i sédula, sen nasionalidadi, bu ta entra Mérka ilegal, di otru manera, pa frontera, modi, bo ka ten, ningen ka ta sabe di undi abo é. Nton, abo é un algen indikumentadu na tudu país di mundu. Bu ka ten naturalidadi. Bu nase na un país, má bo bu ka ta abri bóka pa bu fla algen na undi ku nase. Nen si bu fla bu nase na Kabu Verdi, es ta fla asin, Aprizenta rezistu. Abo bu ka sta rezistadu. Abo bu ka aprizenta nada, nun dukumentu ki ta prova pamodi abo é di Kabu Verdi. I óra ki Mérka panha-u pa diporta-u, ki país ki ta resebe-u sen abo bu sta rezistadu na kel país? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. N sa ta leba nhos fundu, N sa leba nhos a konhisimentu pa nhos pode ntende es prosesu di imigrason. Nton, tudu nos ki sta na imigrason, nos é rekonhisidu na Kabu Verdi komu un povu di Kabu Verdi. Nu ten dukumentu, nu ten un naturalidadi, nu ten nomi di nos mai, di nos pai, nos pai ten di nos nos avô, nos bisavô, nos tetravô, tudu ta bai en siklu. Nton, anos é kabuverdianu. Nton, kel-li. É un garantia ki nu ten di nu sai di Kabu Verdi. Kel-li ki ta garanti-nu saída di Kabu Verdi. I dispôs, anos é un imigranti pur kauza nu en djobe un novu mundu, un novu oportunidadi, un novu meiu, un novu trabadju, un novu vida, tudu pa nu en djobe fóra. No nu ka ben djobe pa nu pa nu leba Kabu Verdi, nau. É ka sin nau. Anos nu tene kel-li na nos kabésa metedu pamodi nu en djobe pa nu leba Kabu Verdi. Abo si bo nunka bu ben mo ku ta bai go. Si abo antis di bu ben stranjeru bu sta pensa na regresa pa Kabu Verdi, ker dizer bu sta mal informadu pamodi bu ka inxinadu kuzê ki é imigranti. Pamodi bu ten amor a Kabu Verdi, bu kre sta na Kabu Verdi, ma bu ten ki sai pamodi Kabu Verdi ka ten di dau. Nton é kel-la ki nu tene prubléma del. Ago nu ben intende un kuza mutu inpurtanti, imigrason. Si bu imigra pa Purtugal, di Purtugal bu imigra pa Lixenburgu, di Lixenburgu bu imigra pa Merka, bu sufri 3 imigrason. Nhos sa ta ntende? Pamodi bu imigra di Kabu Verdi pa Purtugal, bu vive na Purtugal duranti un anu, dos anu ou ki for. Bu vive la, bu trabadja la, bu konvive la, bu paga renda, bu paga lus, bu faze tudu, bu vive na Purtugal. Ma Purtugal ka ten kel kondisons ku sa speraba ku sai di Kabu Verdi. Nton di Purtugal bu prokura Lixenburgu, bu ba pa Lixenburgu, bu torna faze mas un otu imigrason dentu di imigrason ki bu faze ki é pa Lixenburgu, pa otu país, otu kultura, otu abitu, otu oportunidadi. Di mesmu manera ku sai di Kabu Verdi ku sa sai di Purtugal pa Lixenburgu. I ora ku txiga Lixenburgu, Ki bu sa ta trabadja, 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 ta parse-u oportunidadi pa Mérka. Mérka é un país di sonhu. Bu ta fla si, Nau, xa-m odja si N ta vive la Stadus Unidus di Amérka, pô, la ten más oportunidadi. Ningen ka ta imigra pa ba pa kau piór. Ka ten ningen. Pamodi ki nunun di nos nu ka ba San Tumé? N ta faze nhos es pergunta li. Faze un pergunta bu kabesa, pamodi ki nunun di nos nu ka ba Senegal ô ba Giné ô ba kuza? Nu skodje Europa i Amérika pamodi li ten milhor oportunidadi. Ten txeu algen ki skodje Europa i dipôs es sai di Europa e kanba Mérka. Txeu algen ba pa Purtugal gosi sta di Mérka. Ker dizer, dentu di imigrason bu ta muda di un país pa kel otu. Kel-li ki é imigrason. N ta spera ki nhos intende. Djenti, si nhos intende, nhos da ku dedu pa altura pa N ba ta splika nhos ku kalma pa nhos pode intende pamodi nos antropólogus, nos sosiólogus, nos intelektuais di Kabu Verdi Es ka ten noson di kuzê ki é imigranti, purki nunka nos povu ka splikadu es prubléma li ki é kuza más inpurtanti di Kabu Verdi, imigrason. Dispôs, Pamodi ki nu ta imigra? Pamodi ki nu ta imigra? Nu ta sai di nos país, nu ta ben pa otu país. É pamodi nos país ka sa da-nu kel ki nu atxa pamodi nu prisiza, oportunidadi. Nu tene un país ki ta sufoka-u, bu ka sa ta odja futuru dentru di Kabu Verdi. Nton, ami N opta, N ta fala di mi, ago nhos ta faze un transferensia pa nhos. Ami N sai di Kabu Verdi pamodi N odja pamodi si N fika dentru di Kabu Verdi N ka ta tinha nada na vida. Kel é nha opson. N ka ta tinha nada. Kuzê? É kafé, almosu, jantar, kel vidinha. Nhas djenti ten txon, ten kaza, ten kel-li. Nton, ami N ka kre kel-la. Mi kel-la ka sa konforta-m. Ami N ka sa konforta li. Nu ten kaza na Mai, nu ten dos kaza na Mai, nu ten un kaza na Praia, nu ten txon na, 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 na Santa Kruz, nu ten txon na Lagoa, nu ten txon tanbe na Mai, ki é fóra di Lagoa. Nton, ami N ten kondisons di N viveba na Kabu Verdi, má kel kondisons ki Kabu Verdi ta da-m, é ka sa txigaba mi, é ka nha oportunidadi pa mi, pamodi N staba sufokadu. N sai di TACV, N koredu kel di trabadju, nton ami N ten ki djobeba un otu mundu, un otu rialidadi. N opta pa Merka. Kel-li ki é imigrason, kel-li ki é kauza di nha imigrason. Kauza di nha imigrason purki Kabu Verdi ka tinha di daba mi kel ki ami N prisizaba. Agora, kes algen ki sta dentu di Kabu Verdi, ki ka ben imigrason, ki sta ta trabadja, ki tene ses vida dretu la, Es es kre, es dja es konforta ku stadu di, mo ki se fla, di konfortu, comfort zone, zona di konfortu. Nton el ta fika dentu di Kabu Verdi, el ta fika profesor, el ta fika enfermeru, el ta fika pulísia, el ta fika dentu di Kabu Verdi. Ma el sabe ki el sa ta trabadja na Kabu Verdi pa un reforma ki ka ta da-l kondisons di vive dretu. Ma so ki dentu di Kabu Verdi el sa ta lida ku se vida muitu bon. N ka sa ta tra ningen razon ki fika dentu di Kabu Verdi ki nega imigrason. Pamodi imigrason é ka pa tudu algen. Imigrason é ka pa tudu algen. Ten algen ki ta konsigi faze se vida dentu di Kabu Verdi. Mas é kontadu na dedu. I ora ku sta dentu di Kabu Verdi bu ten ki faze parti di pulítika, bu ten ki sta na sistema, bu ka pode papia, bu ka pode faze monti kuza. Bu ten ki ta fika silensiadu. So bu papia bu koredu kel di trabadju. So bu papia bu dadu kasigu. Li nu oial Ilias, tudu kes algen ki koredu kel di trabadju. Kasin Rosana Almeida ki suspendedu, tudu algen. Nu sabi prublema é modi ka? Nton nu ta dizem, i kual é inpurtansia di nu ser kabuverdianu? Inpurtansia di nu ser kabuverdianu pamodi ta protejenu. Inpurtansia di bu ten dukumentu é pamodi ta protejeu. Dukumentu é un direitu ki bu ten desdi ki bo é rizistadu na Kabu Verdi. Sin ki bu nase bu ta rizistadu, pur isu ki ten lei di rizistu ki bu ten ki ser rizistadu. Si abo é ka rizistadu na Kabu Verdi, Bu ta vive na Kabu Verdi sen dukumentu, sen rezistu, signifika ku ka ten direitus, bu ka ta usufrui di direitu di Kabu Verdi. Pur izenplu, inprestu na banku, i skola, bo, bu ten ki ten rezistu, bu ten ki ten nomi di mai ku pai i di undi bu nasi, pa bu sabi si bu nasi na Mai, o bu nasi na Praia, bu nasi na Son Visenti, bu ten ki ten un dadus dentru di Kabu Verdi. E ta dau direitu i e ta dau benefisiu komu un kabuverdianu. E keli Ke vantajen di nu ten dukumentu kabuverdianu? E ta da un direitu di bu ser un sidadon kabuverdianu. Agora nu ta da mas un otu pasu. Si nu repara na imigrason, imigrason ku rifujiadu é diferenti. Un rifujiadu pode sta sen dukumentu. Rifujiadu, kual é kauza di rifujiadu? Kauza di rifujiadu é gera. É krizi, é anarkia, é prublémas gravi ki país ta entra na el ki otu país ta abri pórta pa ajuda kel país. Mas la bu ka ta toma vistu, un refujiadu ka ta toma vistu. Anos nau, nu ta toma vistu purki nu ten embaixada di Amérika dentu di Kabu Verdi y di país di Europa ki nu ta pode opta pa nu vive fora purki país ten akordu entri stadu y akordu entri stadu é bu pasaporti ki bu ten. Si bu ka ten pasaporti bu ka ten vistu. Si bu ka ten vistu bu ka pode sai. Y tanbe bu ka pode bai aeroportu sen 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 vistu nau, bu pode bai aeroportu sen vistu bu ka xadu viaja, bu pode bai aeroportu sen vistu es da kalaka bu pasa. Bu ka xadu entra na otu país pamodi bu ka tene vistu, ma abo sen dukumentu go bu ka ta pasa na frontera. Abo sen dukumentu bu ka ta pasa na frontera, abo sen pasaporti ma bu ta sai go. Nton kel é kes benefisiu ki pasaporti ta da-u. Pasaporti é un identidadi ki nu ten di nos. Pur isu ki ora ku é Merka ku tene sidadon, ou a Europa bu tene sidadon norueguês ou holandês ou chinês ou di u ki for, kel kel pasaporti ta da-u. garantia i tanbê el ta da-u direitus ki algen ki ka ten ka ta uzufrui del. Dja sa ta odja? Bu ten un direitu la, bu ten un stadu pa kuida di bo. Agora nu ata ntende li si san djentis dja ben gosi. Djentis dja ben. Oh Zarnel. Zarnel. I'm gonna go in like in 25 minutes. Ok. Dja N tene vizita dja es ben, N ten ki ben kuza li si. Eli nhos obi mas un kuza. Agora nu ta ben odja razon di imigrason. Razon di imigrason. Sima N fla nhos, rifujiadu ku imigranti é diferenti. Imigranti ten un statutu, rifujiadu ten utru inkumendason entri stadu pa ajuda kel stadu. Imigrason é bu opson ki bu ten. Bu ta opta, bu ta pidi vistu pa bu sai fora di país. Rifujiadu ka ten vistu. Rifujiadu é akordu entri stadu ki ta leba algen pa ba. sai di kel prubléma ki kel país sta déntu di el. Ka si? Dja nhos intende? Agora nu enguenta. Kual é razon di imigrason? Razon di imigrason é prokura di nova oportunidadi. Refujiadu ka ta djobe nova oportunidadi. Refujiadu sa ta refuja di prubléma ki el ten, ki el pode matadu, el pode violadu, el pode tu kontise tudu kes mal. Mas nos imigranti na Kabu Verdi, nu ka ta kóre di Kabu Verdi pamodi nu sta matadu, pamodi nu sta violadu, pamodi ka kel-li nau. Pamodi nu sta djobe otu oportunidadi, midjór kondisons di vida. Dispôs é trabadju, dinheru, vida, saúdi, suguru. Refujiadu ka ta djobe kel-la. Refujiadu ta podu na kanpus i na lokalidadis di es fika tudu kontroladu na un prugrama. Nos imigranti nau, nos imigranti nu ta ben pa ben trabadja. Ka ten un imigranti ki ta ben stranjeru pa ka ben trabadja. Se bu ka ben trabadja, bu ta fika na Kabu Verdi. Nton, nos nu ben ku un otu objetivu, pa nen djobe trabadju i oportunidadi. Ma so ki ten un kiston muitu inpurtanti li si li. Kel-li na razon, ka? Abo, sin ki nu txiga stranjeru, ki nu kumesa trabadja, nu ta kumesa ta iduka, nu ta kumesa troka di stilu di vida, nu ta kumesa ten un novu ábitus, novu kustumu. Nu ta kumesa tevi otu otu oportunidadis. Nton kuzê ki ta faze novu kultura? Pamodi nu ben pa un país i nu ta kaba ta integra. Si kre bu ka kre integra, ma bu ta integra nen si é 1 ô 2 ô 3 pur sentu. Bu pode ka ba skola, bu pode ka ta papia lingua, ma bu ta integra pamodi bu ta paga tax, inpostu, bu ta paga suguru, bu ta paga renda, bu ta paga agua, bu ta paga lus, bu ta paga tudu kuza. Dentru na undi bu sta. Si ami, ami li na Merka N ta paga tudu kel ki un merkanu ta paga li na Merka. N ten o mesmu direitu ki un merkanu li. N ta paga tudu pa N pode sta li. Nton, dja N, dja N, N ta kaba ta adapta a stadu amerikanu. Agora, so ki ten un koiza li. Kual é konsekuensia di imigrason atual? É faze família. Faze família na undi bu bai. Pur izénplu, ami N ten fidju na Mérka, N ten fidju amerikanu. Nha fidju é ka imigranti, é fidju di imigranti. El é ka imigranti, el é naturalidadi amerikanu. Tudu kabuverdianu ki ki nase na Europa ô nase na Amérika ki é fidju di kabuverdianu, el é di kel país ki el é. Ta nha fidju ta goza di mésmu benefísiu ki un fidju branku amerikanu ki sikrê ses bizavó nase li na Mérka. Nhos sabe? Pamodi nha fidju é rizistadu li na Mérka kantu na ospital ku se sédula el é naturalidadi amerikanu, el é ka ten dia di diportadu pa Kabu Verdi. Amigo N pode diportadu, abo bu pode diportadu, ma nos fidju ki nase li ka pode diportadu pamodi me Kabu Verdi ka ta seta-l pamodi ka ten rizistu na Kabu Verdi, ka nase dibaxu di stadu di Kabu Verdi. Nhos ba ta ntende prusesu di imigrason. Pa N ben splika nhos pa nhos na undi N sa leba nhos. Nton, kuzê ki ta faze? Óras ki nu ten família, nu ta ten kaza di renda, nu ta kunpra kaza, nu ta kunpra karu, nu ta ten, nu ta ten invistimentu, nu ta ten tanben idukason di nos fidju. Pamodi nos fidju ka ta nase na Mérka pa ba studa la Kabu Verdi, é li na Mérka ki el ta studa, el é merkanu, el ten tudu direitu li. Stadu amerikanu, óras ki bu ten fidju li na Mérka, Bu fidju é obrigatoriamenti ba skola di Merka. El é merkanu. Si bu ka poi bu fidju na skola, es ta ben toma-u bu fidju dentu di kaza. Bu sabe ki stadu amerikanu ta toma-u fidju? Bu sabe ki stadu na Europa, Fransa, Holanda, Inglaterra, tudu ta toma-u fidju si bu ka sta dexa bu fidju ba skola? Es ta inpoi purki fidju é dibaxu di stadu di undi el nase. Kel-li é un koiza fabulozu ki ten. É obrigatoriamenti na konstituison ki bu fidju nase li, el é propriedadi di Mérka. Nton, nu tene dos kuza li sin li. Nu tene imigranti ki é mi, ki é pai, N tene fidju go ki é ka imigranti, ki é fidju di meu, ki é imigranti. Nhos ba ta ntende prusesu ki N sa ta leba nhos pa nhos pode ntende. Muitu inpurtanti. Tudu fidju di kabuverdianu na Mérka ô na Europa, se ka txiga kuléjiu i universidadi, é pamodi prubléma di se pai ku se mai. Se pai ku se mai é un grandi irresponsável na idukason di ses fidju. Purki sima un merkanu branku ten ta ba universidadi, tanbe sima ki nha fidju li tanbe ta ba universidadi. Purki país ta reuniu tudu as kondisons di bu txiga universidadi. Ma na Kabu Verdi é ka si. Na Kabu Verdi ten famílias ki ka pode bai pa universidadi, kuléjiu, purki e ta vive abaixu di nível di pobreza, di mizéria. E ta vive ku 100 skudu, 200 skudu pa dia. É evidenti ki ses fidju é difísil ba skóla pa ten kel susésu na skóla. Má na, li na stranjeru é obrigatoriamenti tudu mininu ba skóla ten rifeison kenti. Si mininu ka ten kumida, e ta dadu kumida na kaza. Si e ka ten ropa, e ta dadu ropa na kaza. Si e ka ten kadernu, e ta dadu kadernu. Si e ka ten mutxila, e ta dadu. Si pai ka ten karu, e ta ranjadu meiu di transpórti. Ten tudu, ti ségu, ti mininu ségu ta, ta. E ten tudu direitu ki un mininu prontu ten, e ten más di ki un mininu normal ten. E ten se profesor, e ten se kadernu, e ten se méza, e ten se prugrama, e ten tudu psikólogu, e ten tudu akonpanhamentu. Nton, fidju di imigranti é ka imigranti. Fidju di imigranti é di undi ki el e nase. Má sô ki pais kabuverdianu é un insusésu na idukason di nos fidju. Se pamodi? Pamodi nu ka foi inxinadu kuzê ki é imigranti. Si, si nu, si nhos tudu ki sta li obiba kes mensaji li ki N sa ta tra nhos des mumentu li, N ten serteza ki nhos sta más ivoluídu en relason a nhos vida, a nos vida na imigrason. Si algen splikaba mi kel-li na, antis di binha di Kabu Verdi, N ta binha ku más klareza, N ta binha ku más, ku más konhisimentu, ku más sabedoria di N tra proveitu di kel país li ki N sta. Bon, ningen ka ben, ami N ba resebedu, N lebadu pa kaza di algen, N fika la, N ranjadu trabadju, ker dizer, bu ta ben atoa. Bu ta dadu vistu, bu ta entra, vistu ta pasa prazu, bu ta kaba ta fika, bu ta ben kaza, bu ten dukumentu. Ker dizer, abo é un imigranti, bu ta bu ta oi bu kabesa, mora ki bo é un robô, mora ki bo é un mákina. É ka si nau. Imigranti é ka kela nau. Anos é parti integral na dizenvolvimentu na undi nu sta. Pamodi tudu imigranti ten ki ten kel-li na kabésa. Si bu ta sta na Fransa, abo é inpurtanti na dizenvolvimentu di Fransa. Si N ta sta na Purtugal, ami é inpurtanti na dizenvolvimentu di Purtugal. Si N ta sta na Olanda, ami é inpurtanti na dizenvolvimentu di Olanda. Si N ta sta na Inglatéra, ami é inpurtanti di Inglatéra. Si N sta na Mérka, ami é inpurtanti di Mérka. Na tudu país ki nu a vive, pamodi nu a djobe oportunidadi pa nu trabadja, pa nu dizenvolve, é pamodi nos é parti integral di kel lugar pa dizenvolvimentu di kel país. Ok? Nu a ta sigi más pa frenti. I óra ki un imigranti sta li, ki bu faze kaza, ô dja bu kunpra kaza, Dja bu ten mudjer, dja bu ten maridu, dja nhos ten família, nhos ta vive djuntu. Kual é prioridadi di un imigranti? Imigranti ka sabe se prioridadi. Imigranti mudadu, ten un menti atrazadu pamodi imigranti se prioridadi é faze kaza na Kabu Verdi. Imigranti se prioridadi é pasa féria na Kabu Verdi. Imigranti se prioridadi é poi kaza na Kabu Verdi. Prioridadi di un imigranti, dja N fla nhos ki imigranti prisiza di konhisimentu. é nos fidju, idukason di nos fidju, purki nu sta na un país ki é ka na Kabu Verdi. Ami N ben di Kabu Verdi, Kabu Verdi ka tinha nada di daba mi na un pontu ki Merka ta da nha fidju. Ami si nanseba na Merka, N tinha otu oportunidadi diferenti kel ki N nansi na Kabu Verdi. Nhos sabe, bo tanbe ki sta na Fransa, ô na Olanda, ô na Inglatéra, si bu nanseba la, primeru di tudu nu ta papiaba lingua midjór, nu ta skreveba midjór, Nu tinha asesu a midjor trabadju, nu ten asesu a universidadi, a kuléjiu, a ITT, ki é téknikus, formason, nu tinha tudu kondisons di kel país ki na undi nu ta staba. Nu ta xintiba en kaza. Anos é un imigranti, un pé li, un pé la. Anos é imigranti, ma nos fidju é prioridadi. N ta torna ripiti, tudu pais ki ses fidju ka txiga universidadi, abo é responsável, abo é responsável pa insusésu di bu fidju. Abo é un pai Ô un mai, ô un pais, ô un família sen susésu. Ka ten susésu. Pamodi bu fidju tive tudu oportunidadi, el nase na primeru mundu, el ka txiga universidadi. Pamodi ki bu fidju ka txiga universidadi? Pamodi abo bu sa priokupa ku Kabu Verdi. Bu ta ba gasta dinheru na Kabu Verdi. Bu ta kunpra bilheti, 10, 20 bilheti, bu ta Kabu Verdi 20 bes. Abo, abo é irresponsável. Ami dispôs di ki nha vida muda, N kumesa ta prende. Ami N ka ta ba Kabu Verdi, un bes N ba Kabu Verdi na un anu, dos, dos bes, nau, tres bes. Na primeru bes N bai N tive 5 mes ta falta un dia pa 6 mes. N ben Merka es, es ka xa-m i entraba dja. N ten un mes i tal pa dos mes N torna ba Kabu Verdi, es fla-m pa N sta na tráfiku di droga. N torna bai N ten 5 mes na Kabu Verdi. N ben. Dispôs N torna bai N ten más 6, kuazi 6 mes, ta txiga riba di 6 mes. Es torna kria-m prubléma, pa N sa ta sai txeu di país. I kaba N ta ten 2 mes, 3 mes na Merka. Nton kuzê ki ta faze? Ami N sa pensaba moda nhos. N sa pensaba moda bo. Un imigranti ka ten ki ba Kabu Verdi dos, tres bes pa anu. Agora, si bu ten enpreza, bu ten nogósiu, bu ten biznis na Kabu Verdi, kel-la bu sa ta bai emison di trabadju. Agora, pa bu ba Kabu Verdi, Baía das Gatas, N ta Kabu Verdi, Gamboa, N sa Kabu Verdi, i Nossa Senhora da Luz, N sa Kabu Verdi, i Nhu Santu Amaru, N sa Kabu Verdi, Somada, N sa Kabu Verdi, kel otu, kel otu, ker dizer, abo kel-la bu sa ta roba futuru di bu fidju. Kel dinheru ki bu sua Kabu Verdi 10 bes, bu gasta na tudu bes ku bai, xa-m poi presu total di ua Kabu Verdi, 4 mil dóla, bu ta faze-l 10 bes 4, bu ten 40 mil dóla. Kel 40 mil dóla ta daba pa sirbiba pa pagaba bu fidju grandi skóla pa el pode studaba na privadu, na high school ô nton tanben pa djuda-l pa la kuléjiu ô pa la universidadi. Abo gó bu ta rabenta dinheru na Kabu Verdi pamodi abo é Kabu Verdi ku bu sa pensa nel, bu ka sa pensa na bu fidju. É pur isu ki nu ten es prubléma li gravi pamodi imigranti ka sabe kuzê ki é imigranti. Imigranti atxa ki no nu ta pensa nos kabésa, nu ka ta pensa na nos fidju. Nhos odja un kuza li, abo ka ten nisisidadi tudu anu pa leba bu fidju Kabu Verdi. Abo bu fidju é ka di Kabu Verdi. Abo bu fidju é pa bu tudu anu pa el pasa di anu pa bu paga-l universidadi ô pa bu konsigi kel financial aid, aid ô, ô, ô finansiamentu di loan ô u ki for pa mininu ba universidadi ba kuléjiu. Abo é kel-li ki é inpurtanti na un imigranti dexa raís. Raís ker dizer abo ben stranjeru. En vez di bu sa ta vive na stranjeru, bu sa vive la Kabu Verdi. I bu fidju go? Bu ta poi bu fidju konfuzu. Pamodi bu fidju ta entra na álku, ta entra na droga, ta entra na prostituison, ta ka ta ba universidadi, ta larga skola, ta entra na gang, ta gravidez prekosi. Bu ta fika tudu trapadjadu ku mininu dentu di kaza. Pur isu ki nu ta atxa na famílias kabuverdianu minininhas di 14, 14 nau, 15, 16, 17 anu ki es pode staba ta ba kuléjiu, Tudu ta, ta, ta monti ta entra na gravidez. Mininu di 18 anu ku, ku fidju na Merka. En vez de sta na kulejiu, el ta, el na universidadi, el na, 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 na fin di, di, di high school dja engravida. Kel otu tanbe, N konxe rapaz ki el ta tirmina high school ku minina grávida. I mai kontenti, pai kontenti. Nau, é ka si nau. Kel é na Kabu Verdi. Ti na Kabu Verdi é ka pusível, é ka bon pamodi el ta traza futuru di kel minina ô di kel rapaz. Purki poi un mininu na mundu sen bu sta priparadu é un prubléma. Nton, pais kabuverdianu ka sabe kuzê ki é imigrason. Imigrason é ka ba pasa féria na Kabu Verdi. Imigrason é ka ba poi karu, ba poi kaza. É ka kel-li ki é imigrason. Imigrason bu sai pa bu ben djobe vida midjór pa bu faze bu família, pa bu konstrui futuru di bu fidju i nova jerason ki ta nase li di bo. Bu fidju, bu netu, bu bisnetu pa pode ten melhores kondisons pa bo ka torna regresa fidju pa tras. Nu torna sigi pa frenti. I kada vez ki nu sta na imigrason, Alexa na blue, Emanuel di Pina, ya, dja bo odja, Emanuel di Pina, bu prisiza di konhisimentu. Konhisimentu é ka pa tudu algen. Agora, N ta dexa-u i sima bu sta, pamodi bu ka kre prende, bu ka kre abri menti, bu ka kre odja lus, N ka ten nada faze ku bo. Ami N ka splikau, ma ami N ka podia faze-u intende. Kel-li é un koiza klar, kel-li é un faktu. Ok? Dispôs, na kuarta fazi é diskonekta. Un imigranti, óra ki el sta na un país ki el imigra, el ta diskonekta di undi el é ben. Xa-m splika nhos pamodi. Nhos odja li, tudu branku ki sta li na Mérka. E ben di Alemanha, e ben di Inglatéra, e ben di Fransa, e ben di Purtugal, e ben di Lixenburgu, e ben di Noruega. Tudu branku ki sta li na Amérika, es es ben imigrason, es ben djobe oportunidadi na novu mundu. Es ka ba pa tras, nen italianu. Gente, kes konhisimentu li é muitu karagadu. Ka ten un fransês ki binha 50 ô 50 nau, uns 100 anu atras ô 150 anu atras ki pari li na stranjeru bai pa tras, bai pa Kabu Verdi, bai pa Fransa. Nau, kuzê ki el faze? El trabadja, el studa, el da se fidju skóla, el kria enpreza, el dizenvolve se fidju, nétu, bisnétu, tudu ta nase li. É merkanu, el é fransês di orijen. Mas el é merikanu, el ten amerikanidadi. Kel-li é un koiza muitu inpurtanti. Amerikanidadi é nos fidju, nos nétu ki ta ben ten el, é ka nos. Pamodi anos nos menti é Kabu Verdi. Ma no, pa nu entra na imigrason, nu ten ki muda menti pa nu poi menti merkanu. Pamodi nos fidju é di li, nos fidju é ka di Kabu Verdi. Abo si faze terseru andar na Kabu Verdi. Ou bu poi bu poi kalker koiza na Kabu Verdi, bu fidju é merkanu, bu fidju nunka ba Kabu Verdi, ou se bai e bai dos tres bes, e ka ta papia kriolu dretu, se ta papia kriolu e ta papia ma e ka ta papial dretu, e ka kel sistema di Kabu Verdi, e ta ba Kabu Verdi e ta e ta e ta ba djobi rikeza ki bu ten e ta bendel moku pamodi e sta dodal dentu di Kabu Verdi pamodi se konportamentu, se manera di pensa, se mundu e ka mundu di Kabu Verdi i ki fari gosi e studa sientista ou advogadu ou enjenheru ki fidju di Merka ki sa ta sai di Merka. Fidju di imigranti ki ten un bon trabadju na Merka pa ba trabadja na Kabu Verdi. Nhos risponde-m. Pa la ganha 100 kontu? Si algen ta sai di Kabu Verdi ku 100 kontu pa ben djobe vida na stranjeru, agora el gosi ta ganha go li, ke pode un advogadu na Merka ta ganha un montanha di dinheru. El ta trabadja na Kabu Verdi? Kuzê ki el ta trabadja na Kabu Verdi ta da-l dinheru? Nhos risponde-m. El ta imigra pa Kabu Verdi. Ker dizer, nos fidju ta imigra pa Kabu Verdi. A non ser se es a poi un fábrika, a non ser se es ta ta leba barku, koizas grandi. Agora, pa la trabadja na ospital, un dotor li na Merka, nen dotor di Kabu Verdi ki sta na stranjeru ka ta trabadja na Kabu Verdi, un dotor merkanu sta trabadja la na Kabu Verdi, ki vensimentu ki ten na Kabu Verdi? Ki kondisons e ten na Kabu Verdi di vive? Kel-li é pa nos fidju. Pur isu ki N krê papia ku nhos un koza mutu ben klaru li si. Un imigranti ten ki intende purki nos fidju é diskonektadu. El pode papia kriolu, el pode sabe dizer ki é katxupa, el pode kanta múzika, el badja, el sabe kultura, ma el ta vive li. El é diskonektadu Kabu Verdi pamodi óras ki el Kabu Verdi sô el dexa un tilifoni el robadu. Sô el sai na rua el ta obi algen ta koba, el ta podu briga, el ta obi algen ta faze un lokura. Pur izénplu, un mininu ba Kabu Verdi, sa brinka ku mininu, kaba el odja mai ta dadji na mininu mo dodu. E ben kaza e fla se mai pamodi ki mai sa ta dadji na se fidju si mai tivi ki xinta kel pa papia mai fika tristi e traumatiza pamodi na undi ki e ta sta ka ta dadji na mininu si dja sa ta odja un situason e ka so keli ten un monti prublema fala oi algen ta mixa na rua un omi grandi ta ben ta txiga ta gosta ben spina ta mixa keli na merka é inposivel nton tudu kes kondison e ta kontisi un kuza e ta ospital ora ki txiga dentu di ospital e ta traumatiza. Pamodi óras ki el da ku tudu kel kuza déntu di ospital ki ka ten nada, ka ten kondisons, lógu el ta traumatiza. Kel mininu ta ben traumatizadu. El ta fla própi se mai pamodi el ka ta konsigi fika na kel ospital. Pamodi kel ospital lus ta bai. Tudu kel-li ta afeta. Nton, kuzê ki ta kontise? Nos nu ten ki responsabiliza pa nos vida ki nu ben djobe na stranjeru. É li ki sta futuru di nos fidju. É Kabu Verdi. Kabu Verdi é ka futuru di ninhun fidju di Kabu di. Imigranti na Kabu Verdi. Nen é ka futuru di imigranti konta más go di nos fidju. Ke nos ki nase la, ki biku sta la nteradu, ki ki djuga karanbola, ki kori arku, ki subi papagaiu, ki faze tudu, ki studa na skola primária, ki tudu kume katxupa. Kabu Verdi, bu ta bu ta mora na Kabu Verdi, bu ta kaba ta sufoka, pamodi é ka é ka fásil. Ka ten un imigranti ki ta vive na Kabu Verdi pa fla vida sta fásil na Kabu Verdi. Ta fika-l más difísil di ki stranjeru. El ta ben, el ta doda propi. Pamodi ka ta pode, e situason é kritiku. Nhos sa ta odja? Gentis, N ka sa ta dispreza Kabu Verdi, N sa splika nhos kuzê ki é un imigranti. I ora ki un imigranti dja diskonekta ku Kabu Verdi, diskonekta ker dizer, mo ki bu ta diskonekta? Li bu ta ba ospital, bu ta txika bu ta atendedu. Li bu ta ba un dentista, bu ta txika bu ta atendedu. Li bu ta ba banku bu ta txiga bu ta atendedu. Li bu ta ba un karker konselheru, konselhu, konselheru di família, un koisa ta txiga pa tilifoni, tudu kuza online, tudu koisa, bu kre kume un pizza, bu kre kume, o bu kre ba un otel, o un karker, tudu, tudu é online. Tudu li bu sta konektadu na un otu mundu, bu prende, bu iduka, bu ileva, bu ileva. Ora ku ba pa Kabu Verdi, bu ta ba banku, un linha ki ka ten tadju. Na fin es ta da numeru, tudu algen ka ten asesu. Si bu sta na un numeru la, si bu sta na numeru 50, bu ka ta konsigi entra pamodi atendimentu é mal. E Fernando Giovanni, N ta torna ripiti, si bu ka kre ten kunhisimentu é ka nha prublema. Agora, si bu kre kontinua ma bu sta, kontinua. Ami N sta pasa informason pa kenha ki sta ta resebe es mensajen pa mastiga. Kuzê ki ta kontise? Bu ta ba ospital. Bu ta ospital na Kabu Verdi, bu ta duense na kaza, ka ten ambulansia pa ben buska-u. Bu fla-m si bu ta konekta ku kela. Ki si manera bu ta konekta? Bu ta ba un ristoranti ba kume. Bu ta pidi un bifi, e ta traze-u un bifi di porku, abo kre bifi di vaka. E ta obriga-u kume kel bifi di porku. Bu ta ba un sukupira ô bu ta ba un merkadu, bu ta kunpra un kilu tumati. Oji bu kunpra 40 i 200 skudu un kilu, manhan bu ta bai bu ta txal na 400 skudu un kilu. Bu ta fla, komu é pusível? Pa subi 100 pur sentu. Ker dizer, Kabu Verdi é tudu diskontroladu. Bu ta manda un bidon. N ta manda un bidon, o mesmu ku di bo, nu ta ba tra nos dos, bo ta paga ma baratu ki mi. Mo ki N ta ntende? N ta manda un Mercedes, bo ta manda un Mercedes, do mesmu anu, ku mesmu konta kilómetru, ku mesmu tudu kuza. Ora ki N txiga, bo ta paga baratu, ami N ta paga ma karu. Pamodi? Gentis, kel-li é diskonekta, diskonektason. Bu ta diskonekta. Purkê? Purkê bu ta vive na un mundu ki ten txeu koizas di ki é igual. Ami si N ben, si N ba un repartison ki N ten ki paga un fi, un, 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 N ten ki paga, mo ki N ta fla-u, kel inpostu di kel kuza ki N sa ta ba kunpra, si bai 2000 algen, é kel omesmu inpostu ki e ta paga. Ka ten alternativa no. Ka ten mudada di amizadi di kel-li, ka ten inda no. Pamodi ilegal ta paradu ka dia. Nton na Kabu Verdi tudu koiza é diskontroladu. Kel é faktu, é real. Ka ten ningen ki ta fla li. Kabu Verdi tudu é diskontroladu. Ti amor di kabuverdianu é diskontroladu. Pur isu ki nu tene maiorias. Ora ku bai bu ta atxa mininu bu ta fla-l kenha ki é bu pai? Mininu ta pidi-u dinheru ku fomi. I kenha ki é bu pai? Nha pai é kel omi la, ma e ka ta djobe-m. Pamodi ki tribunal ka ta poi pai da mininu kumida? Ma na Merka, si bu ten fidju ku un omi, ki omi ka sa ta paga mininu nada, si bu kre, pamodi kriola txeu é besta, kriola inda sa ta difende omi ki sa ta da-l sakrifisiu, bu ta ba tribunal kel tribunal ki ta difende-u. Mininu ten direitu a kume, bo mininu é merkanu, é ka bo ki sa briga ku maridu no, bu ta ba tribunal, ta leba tribunal, tribunal ta fla sin, kantu anu mininu ten? El ten 10 anu. Kantu bes ki el da dinheru? El da dinheru so dos bes. Nton, kantu ki el ta resebe? El ta resebe xis dóla. Kel-la el ku, ku, el ten tudu asesu a informason di bo. Nton, na tudu mes N sa ta ben tra-u el, el ta djunta-u el mo ki el ta da-u el dinheru di un bes. Pamodi bu pari, bu ten ki responsabiliza pa bu fidju. É sin ki ta funsiona na Mérka, na país dizenvolvidu. Sta na Europa tanbê é sin. Nton, kel-li é un direitu di kriansa, é un direitu di un mai, purki é mai ki ta fika ku fidju. Na Kabu Verdi, mininu, más di 60 pur sentu di mininu na Kabu Verdi, nhos obi, más di 60 pur sentu di mininu na Kabu Verdi é ta kria sen prezénsa di pai. Mó ki nu ta ten un país struturadu? Kel-li é diskonektason. Ami dja na Mérka, pa N ten fidju, pa N ka kuida di fidju, Stadu ki ta ben nha tras. Pamodi kel mai ta leba-m pa tribunal. Na Kabu Verdi, kantu mai ki leba pai pa tribunal? Pai ka ten, mai ka ten. Tudu dos diskontroladu. Gentis, N sa ta mostra nhos diskonektason kontra el. Bu ta, pur izénplu, li, banku ta txoma-m na kaza, ta manda-m karta pamodi sta dan 60 mil dola kreditu. Na Kabu Verdi ten algun banku ta fazeu kela? Nhos responden. Nha, nhos sta na dodisi. Ka? N sa ta mostra nhos kuzê ki é un imigranti. Un imigranti é un otu algen. Abo bu ka pode ben pa imigrason bu fika ta pensa sima bu sta na Kabu Verdi. Un imigranti é un algen di ki prende otus ábitus, otu kustumu, otu sistema, otu mundu. Dja nhos intendi, ka? Ago nu ben odja di go. Abo ku en stranjeru bu ta muda di vida, bu ta muda di pensar, bu ta muda di responsabilidadi pamo na Kabu Verdi, ali na Kabu Verdi. Nhos sabe un kuza, na Kabu Verdi bu ta trabadju, si kre bu ka ta trabadju bu ta pagadu. Ten un monti algen ki ka ta trabadju ta pagadu na kasa. Es ta pagadu sen el ba trabadju. Un monti di algen. Bu ta trabadju moku. Bu ta trabadju, bu ta sai di trabadju sedu, bu ta pagadu 40 ora di trabadju. Na Merka, sai di trabadju bu ta su ta pagadu kel ora ki fikau ku ka da. Ko a trabadju un dia, dos dia, tres dia, sinku dia, seis dia, bu ta bu ka ta bu ka bu ta bu ta bu ta mandadu dukumentu na kaza, bu ka meste ben trabadju mas. Nton, kel-li é pa bu odja responsabilidadi. Li bu ta deta pa bu labanta 3 óra madrugada, 4 óra madrugada, 5 óra madrugada pa bu ba trabadju. Na Kabu Verdi bu ta labanta 5 óra, 4 óra, 3 óra, 2 óra, 1 óra, meia-noiti pa bu ba trabadju. Nhos responde-m, Nen ken ki ta ba trabadju 8 óra ka ta txiga na óra. Bu ten algen ta ba trabadja, ta trabadja, se trabadja 8 óra, el ta txiga-u 10 óra. Diretor ta txiga so meio-dia, 11 óra, óra ki es kre. Na Merka é ka si nau. Diretor, pa bo é diretor, bo é primeru a xega, bo bu ten ki ta sigi lei, pamodi sinau bu ta kore di kel ta poi otu. Bu ten ki ser un izénplu. Nton, kel é so pa nhos tene noson, ka? Un diretor ka pode sta na paródia djuntu ku funsionáriu ti óra ki el kre pa es ba trabadju, nau. Bu ka pode sai di paródia moku pa ba tra otu trabadju. Ker dizer, tudu kel-li é responsabilidadi. Na Merka, grandi mininu é abandonadu pa pais, kalkuladu grandeza di pais. Fernando Giovanni. Xa-m splika, xa-m da-u un aula li pa bu ntende. Na Mérka ten sistéma. É pamodi povu di Kabu Verdi ka sabe kuzê ki é imigrason. Pamodi povu di Kabu Verdi é atrazadu. Ka ten un pai di fidju li na Mérka ku un mai ki ten konhisimentu. Si ten fidju ku merkanu, bu ten se ka ta se ta bandona fidju. Fla un ómi kabuverdianu ten fidju ku merkanu, bu ta oja si pai ta bandona fidju pa ka paga. Bu sta na lokura, ne? Pamodi li ten sistéma muntadu. Bu ta panhadu na undi bu sta. Es sabe kantu ta trabadja ku tudu kuza, es sabe tudu pasu ku da, tudu ki sapatilha ki bu kunpra, ropa ki bu kunpra. Si juiz kre sabe tudu di bo, e ta e ta e ta ten un fixa di bo interu, kantu ku ta gasta mensal. Se prisiza mesmu. Na undi bu bai, e ta sabe moku pamodi tudu é kontroladu online. Nhos sa ta odja? Pur isu ki imigranti ka sabe, imigranti sa ta pensa na Kabu Verdi, imigranti ka sabe se direitu ki el ten li na stranjeru. i se diver. Ok, nu ata bai. I tanben li ten un koza, ten txeu imigranti ki na Kabu Verdi nunka tivi kaza na se vida, nunka tinha un kaza banhu. Nhos ba ta odja, ten imigranti ki nunka pensa na ten karu na Kabu Verdi, nunka pensa na ten un kaza na Kabu Verdi. Kantu el ta sta la, nada. Vida mariadu propi. Nu sabe, txeu algen ki sta li na stranjeru, Si ka binha stranjeru e ka ta pupuba na na un kuartu banhu ku un pia. Pamodi nunka e pupu na pia. Imigrason é un koisa gravi. Imigrason traze-nu un otu realidadi. Ten ten minina, ten mudjer ki ta sta so na prostituison na Kabu Verdi. Dispôs di ki e ben Merka se vida muda pamodi el atxa trabadju. Gosi ka ten ki e prostitui. E ka ta prostitui pa nada mundu pamodi e ten un direi, e ten oportunidadi sima kalker otu algen ki ten. E ka ten ki adeta ku ninhun omi pa el ganha dinheru, no. Ma na Kabu Verdi e ta detaba ku omi. Ami N konxe monti mininas ki ta sta na kes vida ki txomadu otu ti ki era pixinguinha. Ma e ben stranjeru e muda se vida. E fika nha amiga li, N ta rispeta-l sima N ta rispeta-l na Kabu Verdi dretu. Se vida N ta fika kontenti pamodi ten algen ki na Kabu Verdi tanbe ki ta viveba na lixu, na kontentor. Família tra-l di Kabu Verdi, sta li, sta ku se karu, ku se trabadju, ku se mudjer, ku se família. Ki algen ki ta vive na kontentor na Kabu Verdi ta ten mudjer na Kabu Verdi, ta ten kaza, ta ten karu. Nton imigranti ten ki ntende oportunidadi ki país ta da-u. Pamodi abo bu ka pode dipende di Kabu Verdi, Kabu Verdi ki ta dipende di bo. Alex dexa pa sta na Fransa. Nhos odja li, nhos odja un kuza mutu inportanti ki N sta papia nhos li. Agora, algen na stranjeru sa ta dexa Kabu Verdi kontrola-l el na stranjeru. Ami ki dia ki algun algen, ki algun, ki kenha ki ta kontrola-m di Kabu Verdi na Merka? Es leba-m tribunal xis bes, ka sin? Primeira dama leba-m, Ulisses Correia Silva leba-m. Ma kel-li é dolice di ses parti, kel-li é de louku. Pamodi mi N ta vive na primeru mundu, ami N sta viradu pa Merka, mi N ka sta viradu pa Kabu Verdi. Kel-li é loucura, kel-li más é filme, más é disparate. Porque txeu algen ta fla, Mo, bo Kabu Verdi ka ta bai. N ka ba Kabu Verdi, kuzê ki ten go? Kuzê ki N sa ganha na Kabu Verdi? N ta bende nha txon, N ta bende tudu kes rikeza ki nhas família dexa-m di nha parti. N ta bendedu moku, N ta panha dinheru, N ta poi li na Merka. Ami mes, Kabu Verdi, ami N ka ten, N ka bende Kabu Verdi ku 30 i tal anu, ami N ka vive na Kabu Verdi. Ha? Ami N ka ben di Kabu Verdi. Mi si N sai di Kabu Verdi, ago Kabu Verdi sa ta ben dora-m. N ka ta Kabu Verdi. Mi ki ba Kabu Verdi. Ten un monti país na mundu ki N ta bai ki é sabi. I N ta vive li na Mérka ku nha fidju, ku nha mudjer, ku vida sabi. Filisidadi ta dipende di modi ku ta odja vida. Nu ta sigi más pa frenti. Agora N sa ten tirmina vídiu ku un kuza mutu inpurtanti. Imigranti, mudansa dja txiga. Mudansa dja txiga. Mudansa di mentalidadi dja txiga. Globalizason dja txiga. Gosi konhisimentu, bu ka ten ki ba universidadi. Bu ten bu tilifoni. É so bu investiga na bu tilifoni bu ta ten asesu a tudu informason ki bu kre. Ti bu si kre bu ta studa online. So ki imigranti ka sabe kel imigranti ta uza online pa filmi, pa disparati, pa gera, pa blablablablabla. Nu ka ta tra nun vantajen di es teknolojia ki sta li na mundu ki bu ta toma aula online, bu ten bu ta eli me. Gentis, N ta bai YouTube, nton é kantu mentor. Si bu kre sta na business, obi algen ki sta na business. Si bu kre konxe Jizus, ten Bíblia, ten tudu la, ten algen ki sta avansadu na vida spiritual. Bu kre bu kre papia midjór inglês, bu ta toma aula na online. Tudu kuza gósi li sta online. Si N kre papia fransês, N ta studa fransês na nha tilifóni. Ami N ta vive na Mérka, Fransa, ami N ka sta na Fransa, ma N ta prende fransês i kurétu, pamodi bu ten asésu. Nton mudansa dja txiga. Mudansa dja txiga. Agora, anos nu ta pensa na mudansa, na mudansa na Kabu Verdi. Imigranti é atrazadu, abo é atrazadu. Mudansa ka txiga na Kabu Verdi, mudansa ten ki txiga na bo ki sta na stranjeru pa bu tra proveitu di undi bu sta. Djentis aserta un seradu. Zanel, I'm in the end, I'm in the end. Djentis, nhos risponde-m li sima. Nhos risponde-m. Na undi ki sta mudansa? Mudansa sta na Kabu Verdi ô mudansa sta na bu menti? Kenha ki ta konkorda ku mi da dedu pa altura. Mudansa sta na Kabu Verdi ô mudansa sta na bu menti? Ami N sa ta poi imigranti pa abri menti. Gentis, nhos obi li, na 100 pur sentu di imigranti, ka ta txiga 10 pur sentu ki rigresa ba vive na Kabu Verdi. Nu ten 1.5 milhon di imigranti. Nhos atxa ki nu sa ta rigresa pa Kabu Verdi? Nhos sa na djodisi, ne? Ki imigranti ki sa ta ba vive na Kabu Verdi? Nhos risponde-m, ki imigranti ki ta pode ku kel vida di Kabu Verdi? É ka kson pamodi bu ka tene dinheru, nau. Bu el obi i ki fari ku nos fidju. Pamodi mi N ta da tudu imigranti li un konsedju mutu inpurtanti, si bu ka muda mentalidadi, abo é prubléma di bu fidju. Tudu kel ki N papiau li na live é benefisia pa bu fidju. Pamodi ami N sta ku 53 anu, nha maior sonhu é odja nha fidjus tirmina ses skóla, es ten ses família, es ten ses kaza, ses vida midjór di ki ami N tive. Ka sin? Ami N kre oia nha fidja la, nha fidju, nha fidju oji, prisizamenti nes mumentu, el sta la na un kuléjiu ke ba odja pa prósimu anu pa el bai. El dja el resebedu na un monti kuléjiu. Nhos sabe kuzê? El ten bon mai. Ami éra un disgrasiadu, ma el ten bon mai. Abo go, nu repara, nu ta atxa imigranti na stranjeru. Mai di nha fi, algen ku se ta papia mal di mai di se fidju ô ta papia mai ta papia mal di pai di se fidju. Abo ki futuru nhos ten? Abo responsabilidadi di mininu ka ta entra na gera entri dos pai, pai ku mai, pais. Anos nu ten ki pensa na nos fidju. Nu dana, nu sipara, merkanu ka ta sipara, ma tudu es ta rekuida di ses fidju. Nhos é tudu povu branku. Ami N ta sta na universidadi un mes. Men, N ta pasa, N ta oja tudu kes mininu branku ku ses karu, ku ses vida na tra, na, na universidadi. Mininus di 17, 18 anu ta ba vive 4 anu, 5 anu sen mamá, sen papá. Tudu es ten ses kuartu na kondomínius di universidadi. Gentis, N ta fla, mi N ka tive es oportunidadi. Ami N ka tive es oportunidadi, gentis. N ka tive es oportunidadi, ma nha fidju ten el. Nton N ten ki luta pa nha fidju. N ten ki luta pa nha fidju ba universidadi, pa nha fidju ser un bon ómi. Un pai ki ka, un pai, ker dizer, un pai ku mai ki ka ta prima pa idukason di ses fidju. Idukason é ka sta na kaza, grita, dadji, ka kel-li nau. Futuru di se fidju, el ka ten kondisons di ser pai. É disgrasa di se fidju. É pur isu ki N ta fla nhos, mudansa dja txiga. Agora, kuzê ki nos imigranti nu sta ta pensa? Mudansa é la Kabu Verdi. Ker dizer, nu ta tra mpd, nu ta poi PICV, dja muda, ka? Abo é imigranti go, kuzê ki muda pa bo? Responde-m! Kuzê ki muda pa bu fidju ki sta na stranjeru? Responde-m! Kuzê ki muda di bus dívida ku tene na stranjeru? Nada, zero. Nhos obi li, N ka sta ta papia pa nhos intende, N ka sta ta fla ki na Kabu Verdi ka ten ki ten mudansa. Mi N sta ta fla-u di bu vida, mudansa di bo, di bu fidju. Mudansa di nos na stranjeru é ba universidadi, é studa. Si bu tene 20 mil dóla es anu, pa es otu anu bu tene 50 mil, pa bu multiplika-l, pa bu ten más un kaza, pa bu ten dos kaza, pa bu renda, pa bu ivolui, pa bu sai di meiu, pa bu ba pa kau invisti na Merka. Agora, ba invisti na Kabu Verdi, N pagau. Tudu algen ki invisti na Kabu Verdi e ten prubléma gravi, pamodi ka ten justisa, ka ten lei. Bu ta faze pamodi amor, ami N ka sa ta tra-u, N ka sa fla pa ningen ka ba invisti na Kabu Verdi. Nhos ntende, nhos ntende ben. Ma si bu rinka 20 mil kontu, 30 mil kontu, 40 mil kontu, bu invisti na Kabu Verdi, N ta fla-u ki abo é un, abo é un algen dodu propi, bon bu ta kridita propi. Pamodi ora kel 40 mil kontu, ki é 400 mil dóla li na Merka, si bu invisti-l li na Merka, bu vida ta ba muda. Agora go, bu ta ba, bu ta ba faze un investimentu na Kabu Verdi di 40, 400 ô 500 ô 300 ô 200 mil dóla na Kabu Verdi, bu ta trabadja na stranjeru ti bu, ti, ti bu dizanima. Ki en vez ku kel 400, 200, 300 mil dóla, bu, bu aplikaba el na u ki ta da-u dinheru li. Pamodi go ku ten ki faze investimentu na Kabu Verdi? ki é xeiu prubléma bu ka ta faze investimentu dentu di Brockton, dentu Pawtucket, dentu di Rhode Island ô dentu di New Bedford. Pamodi ku ka ta faze investimentu na Merka, bu ten ki faze investimentu na Kabu Verdi. Kel-li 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 ki é mentalidadi ô na ô na na Paris. Abo é un imigranti na Paris, bu ka ta faze investimentu na Paris ô na Marselha ô na Mónaku ô na Roterdam ô na Amsterdam ô na Barcelona ô na Madrid ô na Milano. Pamodi ki bu ten ki ba faze investimentu Dentu di Kabu Verdi? Kel-li ki é pergunta. Pamodi? Pamodi la ki sta dinheru. Abo riba di mina, di diamanti, di dinheru, bo sa poi dinheru la na Kabu, bo sa poi, ma ba poi dinheru na banku di Kabu Verdi, dinheru ta kresce. Abo sa ta ba fazi obra ki ta ten 4, 5 anu pa fazi un trabadju, nun di dinheru. Li na Merka, N ta konselha tudu imigranti, maior investimentu ku debi fazi é li na Merka. Se pamodi? Pamodi kriolu inxinadu ah, i, i Merka é ka di bo. Na undi ki é di bo? Abo Kabu Verdi é di bo? Kantu algen ki tomadu txon ki bendedu se txon? Kantu dinheru ki robadu na Kabu Verdi? Kantu algen ki sta na pobreza? Kantu koitadu ki tomadu ses kaza? Nhos responde-m, ten imigranti ki kunpra txon kantu bai atxa otu kaza riba di se txon. Nton, nhos obi un kuza mutu inpurtanti li, N krê papia ku nhos mutu, un kuza mutu klaru. Maior investimentu di un imigranti é na undi bu ta vive, na bu fidju. Agora, bu, bu fidju nase na Merka, ô nase na Fransa, ô na Inglatéra, ô na undi, bu ka ta invisti na undi bu sta, ke pa el usufrui del, bu ta invisti go la Kabu Verdi, pa ora ke krese pa la invisti pa la, sa na kabesa. Abo bu kre pa bu fidju ta bai na fabrika, pa bu fidju ser pobri, bu kre pa bu fidju ba, ba djobe vida la na Kabu Verdi ku kel restu ki bu dexa-l, ka? Nau, é li ki bu fidju, sima un fransês ben, kel fransês ki ben, kantu e binha, e ben sen dinheru, e ben sen trabadju, e ben sen suguru, e ben, e ben mon vaziu, e ben stranjeru, e ben, e sai di Europa, kes branku, e sai di Europa pa Merka, pamodi é país di oportunidadi. Kuzê ki es faze? Es ben, es faze família, es ten fidju. Es se kuida di idukason di ses fidju, fidju ba skola, fidju ten bens, es kria industria, es dizenvolve, dja sta na 3, 4 jerason, gosi es é donu di McDonald, donu di McDonald, donu di Walmart, donu di Stop and Shop, donu di tudu enpreza ki ten li na Merka, tudu ben di Europa. Es é branku, é ka pretu. Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta papia ku nhos, muitu inpurtanti. Pamodi abo go bu ten ki dexa bo ser kolonizadu pa pulitikus na Kabu Verdi, ma bu ten ki ser kabuverdianu. Abo ka ten ki ser kabuverdianu, abo é kabuverdianu. Abo é kabuverdianu. Abo ka ten ki fai kaza na Kabu Verdi, bu ka ten ki manda karu pa Kabu Verdi, bu ka ten ki fazi prediu na Kabu Verdi, bu ka ten ki kunpra praia di mar na Kabu, bu ka ten, bu ka ten es nisisidadi li. Si bu ten go un 20 milhon di dola, Bu fla sin, N sa invisti un milhon ô dos milhon na Kabu Verdi, kel-la N ta fla si, invisti. Agora, ago bu ta invisti bu ta fika ta trabadja ti ora ku reforma, ago bu ta fika go bedju, korpu ku reumatismu, dor na korpu, midikamentu, bu ka ta pode vive na Kabu Verdi pamodi mo korpu sta tudu rabentadu. E midi, bu ka ten dotor, bu ka ten algen pa kuida di bo na Kabu Verdi, bu ka ten nada. Na Kabu Verdi ka ten kondisons, djentis, nen ospital ka ten. Abo ki bedju, abo go na, abo go N ten un, xa-m papia ku nhos un mágua li. N ten un tiu na Kabu Verdi, N ka ta papia se nómi, má es sabe ken é. É reformadu na Olanda. Nha jenti, kel-li é duedu, é tristi. Djentis, kel-li é tristi. É reformadu na Olanda, é ten dukumentu amerikanu. Nhos ka ta kridita ki fika na Kabu Verdi ti es sapa-l pé na Kabu Verdi. Gósi es sta na karinhu roda na Kabu Verdi, pé sapadu. Ami N briga ku família, N fla sin, pa pô-l na Mérka. Pô, el ten dukumentu. Kontise un prubléma kel, un dizastri, un kuza si ki kontise kel. Gentis, família fika kel na Kabu Verdi. Ningen ka djobe pa el, di manera ke pa avizaba el, pa alerta-l, pamodi el ten dukumentu amerikanu, el ten un dukumentu olandês, el ten raforma di Olanda. Gentis, e sapadu pa el la na ospital di Praia Agostinho di Neto. Gente, ami N ka seta. Agora, família, nhos pode da ataki. N papia, N papia mintira, N papia verdadi. Ami ka ten dia pa N ten dukumentu. É mo nha mai. Nha mai ba Kabu Verdi na époka di Covid. Nha mai fla sin, Ami N ka sabe Merka pamodi tive prubléma ku família, koisa ka ta da pa N papia ku nha irmon, ku koisas ki ka ta da pa papia, ka? Pamodi é tristi. El fla, Ka sabe Merka pamodi es ka trata-l dretu, kel-li, kel-la, monti kuza. Pamodi li na Kabu Verdi ki ta fika. N fala, so bu fika na Kabu Verdi bu móre. Não, mi na Kabu Verdi N fala, ma so bu fika na Kabu Verdi bu móre. N ten serteza kuzê ki N sta ta fla-u li. Pamodi nha mai na Mérka daba un prubléma, N bai N ba vizita-l, N atxa-l ku prubléma, N leba-l ospital, es fla-s, no, e da un trombozi so na un ladu. Nen nha mai ka sabe si e da trombozi, nen nha se irmon, nha irmon ka sabe si nha mai da trombozi, dentu kaza moradu ku el. Nha mai tinha prubléma. Kel óra es faze-l operason, linpa-l veia, faze-l tudu kuza. N fla, Mamá, kó Kabu Verdi, kó fika na Kabu Verdi. Não, mi N sa mora na Kabu Verdi, N ta mora na Kabu Verdi. Na Kabu Verdi N ten nha kaza grandi, N ten nha raforma di Noruega, N ten kel-li, N ten kel-la. Nton, ok. E xinti un mal, e ba klínika, es da-l un injeson, e deta e ka labanta más. Pur isu ki mágua ta mata-m. Kaba es da-l go kel AstraZeneca. Nha mai ka dizisti más. É ka kel-la ki e kria. Abo go, ki sta li na Mérka, N sa fla-u go, bu sta larga Mérka pa bu ba vive la Kabu Verdi? Bu ta larga Merka na bu bedjisi bu ta vive la Kabu Verdi akredita pamodi ta da un problema bu ta ba retu kaxon ka ten kondisons keli é realidadi algen na Kabu Verdi ka kre pa papiadu keli pamodi e kre pa nos nu ba meti nos dinheru na Kabu Verdi pulitikus di Kabu Verdi ta miliona ta rikisi nos ki trabadja duranti anu interu mi un izenplu é nha pai nha pai trabadja jenti e tinha raforma di 300 i tal mil kontu no 300 i tal kontu mensalmenti na Noruega, ma el tinha prubléma di álku. Kánser panha-l, el raforma, es manda-l Kabu Verdi pa la, móre. Tudu se raforma, govérnu di Noruega ki ta fika ku el. Poi nha mai ten otu raforma ki mudjeris ten na Noruega. 300 i tal kontu mensalmenti. Carlos Veiga ta briga pa 280 kontu, nha pai tinha 300 i tal kontu ku kaza ku tudu kondisons. Nha pai móre sen pega un sentavu di 300 kontu mensal, pamodi el txiga tudu rabentadu. Abo go ki sta li na Mérka ô na Europa, ki ta trabadja na óbra, ki ta trabadja kansadu, bu atxa pamodi óra ki bu sta ku bu 70 anu bu sta vive na Kabu Verdi? Raforma gósi na Mérka é 65, má es sta ta ben subi-l. Nhos responde-m, nhos dexa da paradu, nu invisti na nos fidju. É nos fidju ki é nos frutu. Ka nu troka Kabu Verdi pa nos fidju. Ka nu, djentis, nu dexa Kabu Verdi na undi sta. Nu foka na idukason di nos fidju, na amor di nos fidju, nos mudjer, nos familia. Where is my eyes is where is my heart. Na undi sta nha odju é la ki sta nha kurason. Donde yo estoy, aí é minha pátria. Na undi N sta, ali é nha pátria. N kre fla tudu kabuverdianu. Si bu rinka bu rikeza bu a poi la na Kabu Verdi, akredita ke bu ta ser un algen po sistema di Kabu Verdi ta kaba ku bo. Bu ka ten komu. Pamodi bu diskonekta ku kel vivensia di Kabu Verdi. A non ser su fika ta bibi, ta parodia, pega pikenas, ba paga minininhas pamodi tu sabe kuza ka ta labanta, bu ta fika na kel mundu, vida mundanu. Mas si bu sa pensa na futuru di bu vida. Djuntu ku bu fidju pa bu odja é li na stranjeru. Pamodi bu konstrui, abo ka pode vive 40 anu na stranjeru go pode disidi go a vive la Kabu Verdi. Bu kria bu fidju 20 anu, 30 anu na stranjeru, ti ba universidadi, dja studa, dja forma, ago go ta vive la Kabu Verdi. Nau, modi? Abo bu vive mas na stranjeru ki na Kabu Verdi. Kabu Verdi di gosi ka kel di pasadu. Kabu Verdi gosi é so bandidu ku kuruptu ki ten na tudu aria. É un lokura. Algen ta roba-u ki sta trabadja djuntu ku bo. Bu ta da algen responsabilidadi di bu kuza, el mê ki ta roba-u. Un país diskontroladu. I dipôs bu ta tribunal, bu ta, bu ta rende algen kaza, algen ka ta paga renda, ka ta paga lus, ka ta paga agu, bo ki ta paga lus, ki ta paga renda, pa bu pode podu lus na bu kaza. Bu ta paga multa. Bu ta justisa, justisa ta fla, no, bu ten ki paga. É un país tudu diskontroladu, é un país kabesa baxu. Kel é realidadi di Kabu Verdi. Si bu ta abri alfândega, algen ta ba invisti, ma non di sustentabilidadi. Es fla sustentabilidadi. É ka sa promete nau, sustentabilidadi. Sustentabilidadi é si, ku un gran di midju bu ta ten un floresta di midju. Kel midju ta da un spiga di midju, ta da un pi di midju, dos spiga di midju, bu ta torna simia, ta planta, ta planta, bu ta kume midju, bu ta ta planta. Kel-li ta fla sustentabilidadi, el ta kontinua ta produzi. Agó Kabu Verdi, kuzê ku sa ta ba ten na Kabu Verdi? Responde-m, kuzê ku sa ten na Kabu Verdi? Na 1000 imigranti ki ba invisti na Kabu Verdi, é un ô dos ki ta ten susésu, pamodi bu ten ki sta ligadu a pulítika, bu ten ki sta djuntu ku pulítiku, bu ten ki sta djuntu ku partidu, bu ten ki sta dibaxu di interesi di un algen pa pode odja si el ta djuda-u. Kel-li ki é raiu di país ki bu sa ta pensa, bo é imigranti? Abo é ka imigranti. Un imigranti é livri. Un imigranti ta sta na primeru mundu. Ó ki ta Kabu Verdi, bo é más skravu di ki ken ki sta na Kabu Verdi. Tudu algen krê toma-u bu dinheru, tudu algen krê pidi-u, tudu algen krê roba-u, tudu algen krê tra vantaji di bo, tudu. Abo kel-la é lokura, ka sin? Pur isu ki N sa ta fla tudu imigranti li, invisti na bu fidju. Mérka, si é na Mérka ki bu ta sta, Mérka é bu país. Ami Mérka é nha país, é ka Kabu Verdi. Kabu Verdi é nha país pamodi N nase la. Ma Mérka da-m kel ki Kabu Verdi ka ta da-m, pamodi Kabu Verdi dja ka da-m tudu kel ki ten di daba mi. Kabu Verdi ka ten nada más di da-m. Mi go ki ten di da Kabu Verdi. Sima N sa faze es live li, abri povu di Kabu Verdi menti, ba da formason di artizanatu. Ami, Kabu Verdi ka ten nada di, Kabu, eli, Kabu Verdi ka ten nada di inxina-m. Dja ka inxina-m tudu makakisa, malandrisa, tudu taraleza, prostituison, álkua, droga, paródia, sabura, seksu. Kabu Verdi inxina-m tudu kuza. El ka ten nada más di inxina-m. Responsabilidadi na Kabu Verdi N ka inxinadu. Pamodi nha mai ta sotaba mi mo dodu. Bu ta ba skola, bu ta sotadu, na igreja bu ta sotadu, na tudu lugar. I dispôs é festa pa tudu, tudu dia, 24 óra. É un país ki mininu ta kria na lokura. Mininu di Mérka ki kria ku idukason dentu di kaza é ka mininu na Kabu Verdi. Pô mininu na Kabu Verdi bu ka pode xinta 10 óra, 9 óra di frenti di bu kaza, pamodi bu ta dadu kasu bódi, bu ta violadu. Bu fidju, bu ten prubléma ku bu mininus. Mininus ka pode sai. Bu ta fika ku medu, ma na Mérka, óra ki bu ta ba un inventu, un festival, bu ta leba bu fidju ku bo, ningen, bu ka ten ninhun prubléma. Tudu ten spasu di mininu, ten direitu di mininu, ta difendedu interesi di família. Na, na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, país dizenvolvidu, prioridadi é mininu. Na Kabu Verdi, prioridadi é mininu? N ta faze nhos es pergunta. Dispôs di mininu é mudjer. Na Kabu Verdi, mudjer é prioridadi? Mudjer é un skrava na Kabu Verdi. E ta sotadu, e ta maltratadu, e ta bazadu fidju, e ta largadu ku mininu na pé. I mininu largadu ku mudjer largadu. Tudu diskontroladu. E, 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 N sa fala nhos nun faktu jeral da sosiedadi kabuverdianu. Nhos oia, N ka kre papia na pulítika, ma N ten ki papia. Si nu, N ka sen papia pamodi sinon N ta fika mal. Maiorias di pulítikus, ses pai ten más di 20 fidju. Kada un ku un ku un mudjer. Maioria. Maioria di omis kabuverdianu ten fidju pa tudu ladu. Mi nha avó, nha avó ten fidju ki ki nen otu nen ka konxe se si fidju. El ka sabe se si fidju. Bon, tudu kau ki el bai el dexa un fidju. Nton é kela ki é país. Un país kontroladu. Ma N tene un vídiu pa mi N papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti. Na otu seson ki N sta sa ta studa, Kabu Verdi ka ten kultura. N ta ben mostra nhos es splikason. Ma N sabe ma nhos ta da ataki, poi na nhos odja live primeru, fla, Alex, abo kuzê ku sta papia? N ta ben splika nhos un kuza midjor sobri kel-li. Kabu Verdi é un país disfunsional, purki kada un di nos é diferenti di konpanheru. Na Mérka, tudu merkanu ta pensa mo merkanu. Kabuverdianu kel di Fogu ta pensa diferenti ku kel di Maiu. Kel di São Vicente ta pensa diferenti ku Badiu. Nhos intende? N tene uns live muitu forti pa abri menti di kabuverdianu, pa nu pode intende, purki nu tene karensia di konhisimentu di nos realidadi. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Un beju grandi. Txau, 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 txau. Kel-li ki N sa ta fla nhos, abo é un imigranti, vive na undi bu sta. Ka ba faze bu vida la Kabu Verdi, nau. Bu vida bu ta faze-l na undi bu ta trabadja, na undi bu ta vive. Na, oh, Osvaldo da Luz, Osvaldo da Luz, ami é da Luz. Abo é kel-li ki sa ta papia, mo. Modi, mo? Abo kel-li é pa kuzê, mo? Xa-m pini bo pa pode fika li dibaxu pa algen pode odja bu ignoránsia ti undi ta bai. Dja-m pini bo li dibaxu ki nha vida ka ta paga pa bu odja. Nha nhos odja situason di kabuverdianu? Dja nhos odja un nhos fla-m si un omi di kel-la ta konsigi ivului? Nhos responde-m nha jenti. É pur isu ki Kabu Verdi ka ta pa frenti nunka más. É ka sô el nau, é un monti di algen ta pensa sin, disfunsional. N ta traze-u konhisimentu, N ta traze-u sabedoria, N ta traze-u alimentason spiritual pa bu abri menti, pa bu ser un, pa bu transforma bu vida, pa bu intende prosesu. Nau, abo bu sa ta ben pa bu ben insulta-m, pa bu ben apedreja-m, pa bu ben faze-m xinti ka ningen, pa bu ben pô-m la na txon, pa bu ben maltrata-m. Abo é sin ki bu ta pensa? Osvaldo, bu ten fidju? Sósi, muda di mentalidadi pamodi si bu fidju prende kes ábitu ki abo bu tene la, kes konportamentu la, bu fidju ka ta ten futuru. Si bu kontuina si, abo é un pirdison pa bu família. Bu ten ki muda man. Nen ka sa ben blokiau nau, N sa dexa-u li pa bu odja. Tenta muda. Gósi é óra di mudansa, ok gentis? Ka nu eleva mal del, é kel-la ki el sabe, má el ta prende, el ta muda. N ta kridita ki Vídius, si bu fika si fika ta oia nhas vídius txeu e ta pode intende pamodi tene txeu vídius idukativu en termus di konportamentu di algen purki nada sen verdadi ka ta da frutu ka ten nada ki ta da frutu sen verdadi nu pensa na keli verdadi é konhisimentu ma go falta sabedoria pa poi verdadi en prátika bu pode sabe verdadi ma bu fika boka kaladu bu ka ta papia bu ta konta mintira. Kel-la é falta di sabedoria. Sabedoria é kandu bu sabe kandu bu ta nprega-l, kuzê ki bu sta ta pâpia di u ki bu sabe. Kel-li ta fladu sabedoria, pôr en prátika. Agora, si bu sabe, bu ka sabe tra-l, bu ka sabe spresa, bu ka sabe, bu ta tra eradu, signifika bu ka ten sabedoria. Bu ten konhisimentu, má bu konhisimentu ka bali pa nada. Nton é pur isu ki N sta fla nhos, gentis, muita forsa, muita korajen. Love you, bye bye, N tene vizita, gentis. Txau. Nhos konpartilha es vídiu. Pa tudu imigranti ki ta vive na ignoránsia, abo é un puténsia di bu família, abo é ka puténsia di Kabu Verdi, ma na Kabu Verdi bu ka ten valor, ki ten valor é pulítiku, kuantu más es roba, más es ta votadu, más es ta dadu palma, kua más ladron abo é, más bu ta dadu palma, é si ki pulítikus ben ta dizenvolve na 35 anu, sô ladron ki ka ta ba pa frenti, un país ki ka ten pulítika sosial, un país diskontroladu, un país propriamenti pulítiku ta mata ladron, ladron ta djobe distrui tudu kel ki fika. Inda nhos ta fla-m ki Alex sta mal, non di avion, non di barku, non di non di trabadju, non di saúdi, non di anbulánsia, non di evakuason, non di kel-li, non di kel otu, non di agua, non di lus, non di kel otu. Nhos responde, Ka ten nada. Nton, djentis, txau, un beju grandi, txau, txau, txau. Deus ku nos.